Estás pronto? Yes. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser bem-vindo li na canal. Nha nome é Anilton Levi. Hoje nu tem um convidado especial. Taylor, que assim? Taylor Fernandes. Taylor, ou Taylor. É Taylor, Taylor. Taylor. Nu sta li ku Taylor, el ki é un di kes mentora di marka Kriolas ku Kriolu. I más ki un marka, ten monti otus kuza por trás ki nu ta ben diskubri li ku Taylor. Ok, Taylor, bo é ben-vinda da Minis Qual É? Olá, minis, tudo bom? Boa tarde. Bom, pessoal, kel é primeiramente naquele formato li assim, via videochamada. Nu tem nosso primeiro convidada ali na esse formato, Taylor. Ele tem fala um pouco de Kriolas ku Kriolu, aquele famoso marca Ami é Criola, Ami é Crioulo. Taylor, antes de falar quem é que é Taylor? Bom, fala de mim é um cozinha complicado. Mas, e a minha nome é Taylor Fernandes, um jovem sonhadora, um jovem de 23 anos. Nesse momento está na Holanda. E é isso. Abo na Cabo Verde ou é natural de onde? Bom, a mim nasci na órgãos Pico Antônia, mas e ba praia com um mês, então, yeah. Ah, praia eu estou com um mês ainda bebê. Exatamente. Ok. E modo que foi agora, agora depois para para a embarcação, primeiro para a viagem, viagem fora, para sair de Cabo Verde, modo que foi aquele processo? Naquele tempo, naquela época? Bom, a mim, tem 5 anos fora Cabo Verde, yeah. 5 anos definitivamente fora Cabo Verde. Mas andava sempre. Primeira vez bem para Holanda, bem para Holanda, que vivi de 2 anos e tal. Depois, como minha viajante, estou ali, estou cá, estou lá. Um, tive um ano e tal na Portugal e gosto de sair de volta na Holanda. Então foi mais ou menos isso. Exato. E que motivo que levou a ir para a Holanda? O motivo é buscar melhores coisas de jovens, ou a maioria de cabo-verdianos, é busca de melhores condições de vida. É onde que se dará melhor, onde que vai busca algo de melhor para a vida futura. E boa integração lá na Europa, começando na Holanda, modo que foi? Foi fácil? Foi o que você esperava ou fica surpreendido com algo? Foi super difícil, super, hiper, mega difícil. Para de Holanda tem uma vivência completamente diferente de aquilo que nós acostumado na Cabo Verde. Ali que tem convivência praticamente entre pessoas para hoje, não andava, tipo, não anda na rua um dia inteiro praticamente, ninguém está contra com nenhum cabo-verdiano. Ou seja, com ninguém que encontre, mesmo que encontre alguém. Então era uma cozinha difícil para um alguém que, ah, mesmo alguém que eu não gosta de país, não gosta de ir contra pessoas de país, ou que um alguém está falando que o não está contigo, entende? Então, foi um pouco complicado a integração ali, além de língua, e adapta com vivência de ali, adapta com o tempo de ali, que é um tempo de ali insuportável, sem que eu assim, mas pronto, tempo de ali, ali é frio, então é mais ou menos isso, ao contrário de Portugal. Portugal chega e integra super rápido, foi super rápido mesmo. Então, não consigo fazer aquela comparação também de vivência de cabo-verdianos na Portugal e na Holanda. Foi uma coisa que eu interessante, um aprendizado para mim também. Ok. E agora, passando 5 anos, eu estou lá, eu estou minimamente integrado naquela comunidade. Modo que você sente? Modo que você sente? Você acha que vale a pena es bu ainda bu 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 vai para a Europa ou você sente arrependida? Não, vale a pena, super vale a pena para morrer. Para morrer, hora que você fora, você adquire coisas novas. Então, cabe a cada um de nós saber fazer um bom uso daquela aquisição, de coisas que não está aprendendo fora. E a mim, para mim, tá falar de qualquer maneira, ou pessoas bem arrepende e volta, mas e não tem que ter consciência de que parte positiva, foca naquele positivo. Por exemplo, quando também lá naquele primeiro, nunca adapta-se muito bem. Então, não consigo, depois me para e pensa, falo, uau, consegui que me aprende de novo naqueles 2 anos que alguém tive ali. Lá, aprende mais uma língua, para mim chegar de escola, aprende mais uma língua, não foca naquela, não foi aquele que aprende lá. Não esquece tudo o resto. Então, e super tá vale a pena sair fora, tem outra visão, se querem torna volta para Cabo Verde, mas sem hoje algo diferente do que eles estão acostumados com na Cabo Verde, e volta. Pur isu, N ta atxa ma ninhun di nos ka debe ripende, independentimenti di kuzê ki ta pasa ô di situason ki nu ta pasa, sénpri nu tenta foka na puzitivu i kuzês di bon ki nu pode tra nisu. Exato. E na ki momentu ki ideia Ami é Kriola surji na bu vida? Bon, Ami é Kriola, kel-li foi un momentu, ya, txeu interesanti, un kuza ki ben, e ben du nada, pa N fla. É ka du nada, mas falandu asin, du nada. Tipu, N sta detadu, ben kel ideia na menti. Kel, ma ora ki bu, ki kel ideia ben na menti, dja bu sabe bus objetivu i yo sai me kuzas anterioris ki ta faze-u ben kel ideia na momentu. Nton, N sta detadu, sinplismenti ben kel ideia: ah, N pode kria algun kuza ki ta mostra union, ô N pode kria un marka. Ben kel ideia. Agó modi? Dipôs, lógu N labanta, pamodi N ten ki skrebe lógu na momentu, pamodi si N ka skrebe, komu éra na meiu di noiti, si N ka skrebeba, kel otu dia já éra, dja perdeba dimás. Nton, lógu N labanta, N skrebe un palavra ki kel otu dia lógu ki N odja N ta lenbra. Nton, N skrebe i dipôs lógu nu kumesa toma primeru ason, ki é kal ki é objetivu, kuzê ki N sta ben buska transmiti ku kel prujétu. Nton, primeru ben kel ideia di prujétu, di kel vivênsia na Holanda i kel vivênsia na Purtugal, kal ki foi diferénsa, kuzê ki N odja na nos kumunidadi, ka izisti union. Kel-li foi un di kes kuzas ki N odja ma ka izisti union. Nton, ami N pensa lógu, kuzê ki N pode faze pa rizolve kel prubléma li? N fla, si mi N faze nha párti, N traze más pesoas ku mi i pa alkansa kel objetivu li, kon serteza N ta konsigi rizolve kel prubléma li. Nton, ben kel ideia di skrebe na kamiza Mi é Kriola, ki é komu un forma di riafirma di undi ki N ben ku orgulhu i, pur izénplu, tudu algen, un algen di tudu ilha di Kabu Verdi uza-l. Nton, la sin sa ta mostra un union, nos tudu nu tene orgulhu di undi ki nu ben, nos tudu nu ta konpartilha di mesmu nason, la sin responde. Dja N persebe o máximo pur trás di kel inisiativa sta union, sta forsa, tanbe sta kel orgulhu di ser kriolu, ne? Inisialmenti es surji, inisialmenti es surji ku kel ideia Ami é Kriola i dipôs N oia ma nhos tive nisisidadi di ben ku Ami é Kriolu. Isu foi pamodi pamodi obi txeu pididus pa parti maskulina ô modi? Apoiu na inísiu foi maioritariamenti di ómis. Kantu es odja, tudu algen ta odja Ami Kriola, sempri nu ta resebe mensajen, Ei, undi ami kriolu? Foi un kuza txeu ki faze-m propi insentiva-m más mesmu pa faze kel parti di ami kriolu. Foi pur akazu bu ta oia ma houve diferensa entri kes dos kriason. Objetivu di un é ka u mesmu objetivu ki kel otu. Kel primeru ami kriola é kel union prinsipalmenti entri mudjeris, pur isu nu foka un kuzinha na kel parti la, pamodi ka izisti kel union entri nos. Nton kel parti di kriolu foi i apoiu ki nu tive di omis foi 100% apoiu, ate nu txiga di pidi vídius a mudjeris pa faze vídiu ta fla mi é kriola. Nton i kel dia N txiga N resebe un mensajen di omi ku un vídiu ta fla mi é kriolu. N fla, e nhu é afinal. So ta kel kuza foi un insentivu pa nu kria Mi é Kriolu i komu prenda tanbe di nos projetu, komu un forma di mostra ma kriolu sa ta apoia kel union. Nton nu kria tanbe Ami é Kriolu. Izatu, izatu. I nu ta repara ma ma kumesa komu marka pa kamiza, mas dipôs e ba ta larga na otus produtu. Bu pode li fla-nu produtus ki undi ki es marka sta stampadu? Pur izénplu, era pa N tinha un kuza li sin pa mostra ma N ka tene. Nu kumesa pa t-shirts, ki foi primeru kuzas ki nu faze. Nu konsigi faze brinkus di mudjer, skrita Mi é Kriola. Nu konsigi faze ajendas, nu faze e mala, nu faze porta-xavi, nu faze kapa di telemóvel, foi un e hoodie tanbe, kes kazakus. Nu konsigi faze alguns kuzas ki, ya, i tive txeu aderênsia di pesoas. I na mundu, na undi ki nhos marka sa ta anda, alén di dentu di Purtugal, ki é sértu undi ten maior expresividadi kriolu, na ki país ki nhos produtu sa ta sirkula? Dja sa ta sirkula pa várius país i pididus sta pa tudu kuantu é ladu. So ki é ka fásil faze txiga na pesoas, mesmu ki bu ta fla nau, gosi kuzas sta más fásil, mas é ka nen tantu si. Dja nu konsigi txiga Stadus Unidus, ki foi un minina ki ma el kunpra na Kabu Verdi, el leba-l pa Stadus Unidus, el leba-l até pa un festival di brazilerus ki es bai ku kel t-shirt, es pui di riba si pa tudu algen odja. Kel foi un kuza, kantu N odja kel fotu N fika txeu kontenti, pamodi é un orgulhu i odja undi ki prujétu sa ta bai. Tanbê nu konsigi txiga Inglatéra ki tive un sinhora ki el leba kel t-shirt pa Disneylandia na Fransa. El manda mensajen el fla, Dja dos algen para-m li na Disneylandia ta pergunta-m undi ki N kunpra kel t-shirt. Nton kel-li é kuza super ki ta faze-m xinti txeu kontenti. Dja nu manda pa Fransa, Luxanburgu, Inglatéra dja N fla, foi kes la i Kabu Verdi ki prinsipal. N sabe ma un anu atras nhos fazeba un iventu undi ki nhos faze un enkontru i ta aprizentaba kel marka, tive disfili, tive otus kuza, palestra a volta. Mas oji atualmenti dja konpleta anus dipos i nu sta na un konjuntura ki talves é ka fásil ô é kuazi inpusível faze kel mesmu iventu. N sa ta oiau nhos ku un inisiativa di iventu online. Fala-m un poku di modi ki foi kel primeru enkontru ki nhos faze i modi ki nhos sta ta planeja kel ki sta ta kontise gósi. Primeru enkontru foi, tive txeu aderensia, primeru pa N kumesa fla, tive txeu aderensia. La inda nu tive, nu tinha so kel projetu Ami Kriola, ma mesmu asin la kantu na mumentu atxanu dja nu tinha kel design Ami Kriolu, nton logu nu faze produtu nu tinha la. Nton ma objetivu foi a volta di mudjeris kabuverdianu. Nu konvida várius jovens empreendidoris na várius árias kabuverdianas pa es ba konpartilha ku nos ses trabadju, ses ses prusesu na Purtugal, prinsipalmenti komu imigranti na Europa. Kel eventu foi há un anu atrás, oji é ki dia? Oji é 25. Foi 27, 27, se não me engano, yeah. 27 di julhu di anu pasadu. Nu tive mininas ki ta dansa, nu tive youtubers, nu tive empresárias, nu tive mininas ki ta ki ta faze penteadus e tanbe nu tive e tanbe spuzison di produtus fetu pa mudjeris kabuverdianu ki foi kuskus di tera pur izemplu, tive un sinhora tanbe ki faze dosis e salgadus, nu tive la un pikenu konversa pa mostra, na fin objetivu era mostraba ma sin, nu é é pusível nu sta unidu. Na kel mumentu algen staba la diskontraídu, má nu ka foka na kuzê ki tenenu la, é nos bandera, nos bandera pamodi nos tudu ki staba la éra kabuverdianu. Nton, sénpri nu ta foka, ah, kel minina la é diferenti di mi, el ten un péli más klaru, el ten un kabelu más finu, má nu ka, ningen ka ta txiga pa para pa pensa pa fla kuzê ki tenenu li oji nes eventu. Ki foi, ki é nos bandera, ki é nos nason, ki nos tudu ki sta la é kabuverdianu. Nton, foi kel mensajen ki nu tenta transmiti ku kel ku kel eventu y tive txeu aderênsia, txeu pesoas ta manda mensajen, ah, pa nhos ka faze dia ki N ta podia baba, ah, txeu mensajen do tipo, y foi algu super bon ki, ya, senpri nu ta tenta relenbra, senpri ta mostra. Y es anu, un anu dipôs, dja N tinha, logu dipôs dja N tinha tudu ideia kuzê ki N kria pa es anu, dja N tinha tudu ideia kuzê ki N kria pa es anu y infilismenti ku korona nu tive ki adapta-l di un forma konpletamenti diferenti. Nton, ma ka foi difísil, foi super fásil y N ka sabe pa ken ki ten sigidu, ten odjadu, nu faze di várius forma, di kada di kada forma nu tenta transmiti un mensajen, nu tenta transmiti un mensajen ki tanbe un meta ki nu tinha pa un pra na prazu di un anu é faze un algu susial tanbe, da nos kontributu susial. Nton, ke kila ki nu ten stadu ta faze y inda te 1 di agostu ta termina nos y nos fazi di kumemorason, di kumemorason di kel un anu di di projetu. Ok, bravo, bravo. Nu oia ma nhos adapta realmenti na kel novu formatu di fazi lives, atres logu kuandu houve kel kel sena di tudu pesoa na kuarentena, nhos puzisiona na na redi sosial, sobritudu na Instagram, nhos fazi várius live ku várius temátikas, I bu atxa ma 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 es tributu es kontributu ki nhos da ma é ma é algu puzitivu i ma ta kontribui di sertu modu pa pa nos sosiedadi? Nau, kon serteza, é kela ki é objetivu, é transmiti mensajens ô ku nos prujetu tenta da kontributu a sosiedadi, sima un frazi ki N ta uza senpri é ma risponsabilidadi sosial é di nos tudu i nos prujetu é kel forma la ki nu atxa midjor forma di nu transmiti kuzas puzitivu pa sosiedadi i kon serteza di un forma ô otu djuda jovens a pensa más sobri tal asuntu sima nu sima bu fla nu aborda várius temas i kon serteza kada un di temas traze algu bon pa nos juventudi i sosiedadi en jeral. Yeah. I sobri es iventu ki sa ta dikori pa komemorason di nhos aniversáriu, dja N odja kartás, sta la várius artista, várius konvidadus, ta parse un, ta ta parse ma ta ser ben animadu. Mas tanbê djuntu del ten un kauza li ki djo djo numera ki é un kauza sosial. Falanu más disu, di kes kauza kauza sosial i modi ki pesoas pode kontribui i kel inisiativa nu fundu é el é kuzê? Bon, es kauza sosial, nomi di prujetu é Un kriansa, un lápis, un kadernu. Sabendu di situason ki mundu interu sa ta pasa, ku serteza sa ben ser txeu difísil pa txeu pais enkaregadus di edukason adikiri materiais eskolares pa ses kriansa, prinsipalmenti na Kabu Verdi ki nu ta faze diretamenti pa Kabu Verdi. Nton, i pensandu nes kazu di situason ki nu sa ta pasa, pensadu na ma idukason é bazi pa kualker sosiedadi, é kel kuza prinsipal ki nu meste na nos sosiedadi. Nton, N pensa, N fla, nu pode faze algun kuza pa nu djuda. Tudu kuza nu ta pensa, nau, kuzê ki no nu pode djuda, kal ki é nos kontributu ki no nu pode djuda, ki nu pode ki nu pode da. Nton, N fla, nu pode sprimenta faze un show live, konvida várius pesoas na várius árias tanbê, pa da i pa es partisipa nes show live komu forma di da kontributu i faze kon ki más pesoas odja es prujetu i djuda tanbê da ses kontributu. I nu é en parseria ku Asosiason Safin di Tudora, pamodi nu ka kria ki binha diretamenti pa nos, nu kria ku un asosiason ki ja ten un nomi kredível ki é Safin di Tudora, nton ki ten fetu grandis trabadjus pa nos kumunidadi. Nton nu pensa logu na es, nu entra en kontaktu ku es, es ka tivi prublema na seita i kes fins lukrativus, sa ben, nu sa ta ben i faze konpra di produtu, di materiais eskolares pa nu tenta distribui, distribui o máximo ki nu puder pa, pa kriansas di várius pontus di Ilha di Santiagu. Yeah, yeah. Parabéns pa inisiativa i N ta spera li i N ta apela pa pesoas ki sta li ta akonpanha-nu pa aderi a es inisiativa. Nhos pode kontakta pájina na Instagram ki é Kriolas ku Kriolu. Através di la sertamenti nhos ta enkontra link i forma undi ki nhos pode da nhos kontributu. Ok, nhos tudu é ben-vindu. I kal ki é prósimu asin dizafiu ô inisiativa ki bu ta odja vizível ki pode sai dentu di es Kriola ku Kriolu? Prósimu dizafiu N ta akridita ma é faze kon ki más pesoas, pamodi dja nu sta ta konkista un poku di pesoas, kon ki más pesoas odja prujetu ma é, odja más kel objetivu di prujetu en si, nau so kel marka, ma é más ki un marka, ma é ten un objetivu. Nton anos é kel-li ki é foku, faze kon ki más pesoas konxe objetivu di prujetu i para pa pensa, pa pa akredita na union, ma union ta muda kuzas, ma union ta faze kon ki nu konsigi kuzas midjor. Nton, é isu. I Taylor, dja nu sta li ku uns 20 minutu di konversa. Ten algun kuza ki N devia pergunta-u ô ki bu ta krê fla-nu li ki nu ka txiga di fala? Ya, kon serteza. I kuza ki N ta kria flaba é pa tudu kabuverdianu akredita ma si nu uni nu ta konsigi txiga más lonji, si nu uni nu ta konsigi alkansa kuzas grandi. Nton, nu para di kel kuza di fla kabuverdianu ka ta uni. Primeru nu faze nos papel, nu faze nos pasu, nu da nos izénplu i si nu odja ma ka izisti union, si nu odja ma pesoas ka ta adiri, si nu konfirma i nu fla ku orgulhu, ya, kabuverdianu ka ta uni. Ma ami dja N prova i dja N konsigi prova nhas amigus ma kabuverdianu ta uni sin ku nha prujetu. Nton, N ta akridita ma N ta konsigi faze-u, abo tanbe akridita ma nu pode ser más un. Exato, exato. Es palavra li, kel-li ta arma fitxa un poku di nos diálogu. Uh, pessoal, união e acredita na kuzas ki nhos ta faze pa da certo. Taylor é um exemplo, menina ki idealiza un ideia e ki hoje sta estampado na vários produtos, tanto t-shirt, uh, brinco, bonés e o por aí vai. Pessoal, então, kela, força de acredita. E manhã, certamente, des menina pode surgir outras coisas que não te acaba para conche. Que assim é Taylor. Exatamente. Exatamente. E para acrescenta, não tem grandes parceiros, que eu esqueci, eu vou te falar, não tem grandes parceiros, meninos que está 100% de pé lá conosco, e tem que também mencionar nome, que é Wilson Rocha, que é um jogador, um atleta cabo-verdiano de futebol americano na Portugal. Nu tem Jussara Tavares também, que tem dado seu grande contributo na Portugal. Um, tem Vânia, Vânia, Vânia Costa também, que tem dado seu contributo, e entre txeu outros meninos que estão conosco, um, tá, tá apoia o projeto desde o início, e está ali, tá dando moral. Tem meninos que, por acaso, não têm vídeos na nossa página, meninos que acompanham desde o início mesmo. Es sta la ta fala un poku di kuzê ki es atxa di projetu desdi inísiu i undi ki sta oji. Exato, pessoal. Assim foi a conversa com o Taylor, essa menina ali, assim, meio tímida, mas com alguns atributos interessantes que não deve explora e e inspira. Assim, né? Taylor, foi um prazer conversar com você, embora nesse formato assim, a distância ainda queria para não estar junto, para não poder dar um abraço, mas um dia está ser possível e não te acredita, mas o mundo está ser Com melhor. certeza. Ou não? Exatamente. Muito obrigada pela oportunidade de estar ali também e compartilhar com o pessoal mais sobre o nosso projeto. Yeah. Pessoal, é assim, então, fica direito. One love.